Da li znaš da te volim? Dugo nisam znao to. Muzika je nešto bez čega je svaki praznik nezamisliv, a zamislite tek dan zaljubljenih. Kroz pjesmu, bilo da ste srećno ili nesrećno zaljubljeni, uvijek je najlakše iskazati emociju, a naši sagovornici, pjevači Bojan Delić, Danijel Alibabić, Nina Žižić i bubnjar grupe Roli Obren Tošić otkrivaju koje su to najbolje kompozicije za zaljubljene. Ja volim to pjesme od Dugmeta, Olivera, Džibonija, Merlina, tako to su po meni neke, a Balaševića da ne zaboravim isto. Malo da se prisjetim tih nekih pjesmica uz koje smo se svi zaljubljivali, recimo Krivo je more, Divlje jagode, Power of Love, Jennifer Rush i tako. To je neka muzika koja meni ostavila dubok trag iz djetinjstva i to je ono što ja volim. Obično mi se sviđaju one koje se odnose na obostranu ljubav, a ne da neko pati. Najljepša pjesma, izdvojila bih jednu, ljubavna svih vremena, mi je She od Elvisa Costello. She may be the face I can't forget, the trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. Ovo samo za jutarnji program. Ujutro kad se probudim s ovom pjesmom se udvaram. Jedina moja, tebi sviram ja. Naši sagovornici tvrde da im se ljubavne pjesme sve manje traže na nastupima. Pretežno kad nastupam na nekom vjenčanju, tu su onako najzastupljenije te ljubavne, ono što kažem, obostrano daje, ali bojim se ovako generalno, mimo sad mojih nastupa, obično vidim da su masovno tražene one pjesme gdje je žena iznevjerena, odnosno muškarac. Meni uvijek bio dobar osjećaj kada mogu da ispunim nekome želju kada je zaljubljen u djevojku ili obrnuto. A nešto za dan zaljubljenih nisam baš osjetio da se baš za taj datum ljudi vežu nešto spektakularno. Evo, iskreno, čak mislim da ti koji su ekstremno zaljubljeni ne izlaze na svirke. U skladu sa potražnjom posljednjih godina mnogo se rijeđe snimaju ljubavne pjesme, pa se uglavnom zaljubljeni oslanjaju na već provjerene hitove snimane 70. i 80. godina. No, za nedostatak ljubavi Nina, Obren i Danijel krive aktuelnu situaciju. Ja sam neka stara garda i mislim da nas je ovaj Facebook toliko nagrdio da je to nevjerovatno. Podatak da najviše razvoda ima od kako se on pojavio. Dok njega nije bilo, veze su bile i jake i stabilne, a danas svako može da zagorča život svakome. Što se ljubavi tiče, mislim da je moja generacija bila više emotivna nego ove današnje. Mislim da je ona prava ljubav izgubila na cijeni. Sad, ko je kriv, muškarci ili žene, ne znam ko je započeo taj rat, ali zaista mislim da smo onako u deficitu sa nekim iskrenim osjećanjima. Vjerojatno zbog situacije kakva je svugdje. Nekako su, čini mi se, ljudi u posljednjih nekoliko godina jako nezadovoljni i nesrećni i sve manje i manje, čini mi se, ima ljubavi. I to je onako jako loše, ali iskreno se nadam da će naići neki bolji period i da će se te neke stvari promijeniti. A što se tiče mene, ja sam uvijek pun ljubavi i spreman da je poklanjam svima koji je zaslužuju. Delić i Alibabić se trude da kao autori kroz svoje pjesme pokažu da ima još uvijek sretnih ljubavi. Nisam htio da pjevam neke pjesme u kojima je muškarac kao šolja neki, ne znam, tako iskreno da se mnogo tekstova koji su sad ovakvi, koje ja nisam pisao, uvijek sam vodio računa da ni muškarac nije taj koji će stalno da nešto plače i da kuka za svojom ljubavi, iako ima i toga, iako to čovjek mora da proživi, to je sve normalno, ali
na to se lako ljudi kupuju i izgleda. Kad god napišem pjesmu, iscrpim bukvalno posljednji atom svoje energije, emocije. Dan zaljubljenih naši sagovornici uglavnom slave radno, pa će tako biti i ove godine. To je posao i muzičara i ljudi koji su u biznisu, moraju da rade. A dan zaljubljenih proslavim u krugu porodice i svoje supruge. Što se tiče dana zaljubljenih, nikad nisam nešto praktikovao da to sad nešto pompezno slavim i da ne znam ja, uvijek sam tog 14. februara jako zaljubljen i uvijek se potrudim onako da na neki lijepim gestom iznenadim djevojku koja mi se u tom trenutku dopada ili sa kojom sam. Stvari, srce spava, sve do časa kad se javi prava. Delića ovaj dan podsjeća na mnogo bitniji datum. Ti si za mene par. Nama je 13. godišnjica braka, pa tako nekako vežemo taj dan zaljubljenih sa tim datumom i onda eto, u 2 datuma u jedan. Dok bi se Nina udvarala svom izabraniku, upravo pjesmom Ši koju najviše voli, Delić je nekad pjevao Sonji, no za razliku od njih, Obren se zbog ljubavi ne bi latio mikrofona. Nisam ja pjevao, ja kao bubnjar bilo mi je zabranjeno pjevanje u bendu, tako da nisam smio da pokušam, a i sad kad pokušam u kolima dok ona vozi, ne bih se usudio previše ozbiljno da se bavim tom temom, da me ne ostavi. Znaš koja pjesma meni i Sonju veže ovako, Sonju i mene, Nepobjediva od Džibonija. Znam da je ona meni tako poručila u klubu tu pjesmu, iznenadila se kao kako to da pjevam ja tu pjesmu od Džibonija. To je tajna koju čuvam, koja me je vodila, da je ljubav moja nepobjediva.